Семен Николаевич Курилов Юкагир угулуччулах суруячыта аллара халама улуугар 1935 сыллаакка табахыт жекергенигер Олеринске тундарага төрөбүтэ. Кото дойду олохтоогун ыарахан үлетин ого эрдэгеттен билен улааппыта, алта саахыттан табахыттаабыта. Ыарыгак болан түрт эреклаахы үренен битербите, нехилегин себетигер сурусуктаабыта, табахыттаабыта, киномеханигынан, радиыгынан, кагыт корреспонденынан үлелээбите. Аяр үлетин сүрбеһи сүйе биэханысылларын ортолоруттан очеркалары, кепсәннери суруян сагалаабыта. Очеркаларын темата кото дойду олохтоох турун күннээҕи түбүктере, үлелере хамнастара эте. Бастака эмнета туундарага көрсүөхпүт диэн кепсән, кото дойду эдер суруячыларын комуруньугар 1961 сыллаакка бичээттэммите, кепсән темата эдер дьон таптала. Алтуон ысыллар сагаланыларыгар норутун историятын чинчибитин үреппитин түмүгер 1969 сыллаакка Канидо уонна калерка романа, 1975 сыллаакка Саңа дьон, 1979 сыллаакка новеллаларын кепсәннерин комуруньуга чауындаур бичээттэммиттере. Семен Курилов уна Юкагилда тустарынан үтүе сырдык өйдөбүл үрдүк сыанабыл. Ханидо уна калерка роман күн сырдыгын көрбүтүн кытары сибэстээга. Агаяк сыл ихигер роман элбэх омук тылыгар тылбастамыта. Юкагир литературатын бастакы бөдөң прозаической айымнета Ханидо уна калерка романга калыма тундаратыгар болбут событие 1914 сылтан 1945 сылга диэри кердискеми кабар. Роман геройдара Ханидо, Халерка, Юкагирдар бахалыктара Апана Курил, Оюттар, Америка тыгыта Томсан, Саха тыгыттара, Востуктар, Табахыттар. Ханидо диен эдер кихи, уонна Халерка диен кыз жылгаларынан суруячы Юкагир омугун историческа жылгатын көрдөрөр. Роман ого төрүрүттен сагаланар. Жигнех эпоска курдук, сүрүн герой жиктетик төрүр, уонна манан кени норуотун жоллурга ананан келбит бухатыр боларын билеллер. Ханидо бухатыр курдук иитиллер, эрчиллер, тургутуллар. Суруячы арас үһүйэннери, осториялары айымнытын сюжетыгар киллер бите. Миф сюжеты кирбите олус интерихней. Ол курдук сайыры ойун, каханыры эдер сылжан, моксогол уятын алжатан, аңар карагыттан маппыт. Мантан ала кини ойун болан барбыт. Маны теңе романга сылына революционердар саңа логу тутууга көңүл уонна кырдьык кайарын туһугар оксуһаллар. Оннук биге санааны Ханидо ылынар. Семен Курилов Ханидо уонна Халерка, Саңа дьон романнара Юкагир норотун ологун, историятын, фольклорун, этнографиятын туһунан үйелер тухары өлбөт сүппет тыыннаах өйдөбүннүгү каалларда. Семен Курилов Ханидо уонна Халерка романын исторической революционный трилогия оҥорор булааннаага ол эрээри кини сите суруллубакка 2 кинигетинен каалбыта. Семен Николаевич 1960 сыллаакка аллара халыма улуугун черискей бөһүөлегер олорон күн сириттен барбыта. Кини үтүе аатын үйетитен билигин аллара халыма улуугун Андрюшкина нехилегер Семен Курилов аатынан литературный этнографический музей үлелигир.